Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá hoiyúm, óito fare báiyaindóttu ferecani lagibó, añáttuno ferecani lagibó. Toi yíanolla bóli aijja onorar muúntu kessú hotá hoitó mone hoór. Social mediar mazé hóbor faidde mozin, ar riport ókkol fúnidde mozin, añárar hálotoré añára hondilla gorí bodoliyúm de, yíanoré ek fúça dó átaiyaré kul nofarí báiyain. Ók hotágan hoilé bafor kulot boóiyoré hoó foré. Ehón Arkanor zobinor mazé añárar uore zulúm hondilla gorí soledde onorá fúnoró ar sóge dehóro ekkána ekkána. Éçe bútore zaiyóre yó ettú Menaingar uore zehón ekkána gorí saf fori giyé goi, ettú Menainga karguzari dedde, aññí Ruáingar gór ókkol fura nódi, aññí Ruáinga nómari, aññí Ruáingare kessú nógorí. Tóile ódode tarár zat belfúñza, cílfúñza, ítarar bútottu karguzari dedde, kiliyar sóbut asé en hoiyóre. Mogor Ruáingar nam nódore íte. Íte hár ek hotár mazé Bangili hoiyóre golai diyé. Zomin thung hoóde íte. Zomin thung hoóde íte añáráre Ruáinga bóli hoiyóre hotá nóho. Hotá gom hoiyé, mogor añáráre zulúm goijjé de yían, añárár górbari fura diyé de yían, ítattu dokument sábut asé hoóde yían mazé, tóile hotá gom hoiyé, mogor añáráre Bangili bóli hoiyóre lokob diyé de. Buijjó né báiyain? Ar Thúmaningaye añáráre, añárár maa bóinaindóre añáráre zulúm nógoré hoór. Aijjó foijjonto Arkanor zobinor mazé Busidongor hárit tará dhahaiti, rep, zulúm ókkol gorédde yían aijjó foijjonto sóbut asé. Tóile añára iínoré kessú gorí kiyá nofarír? Náki añárár golti ódde nofarídde? Náki añáráttu uggúa asé dé freedom fighter, ódode Mog zendilla hátiyar dóijje, endilla hátiyar dóriya, hátiyar dóijje dé, añáráttun uggúa asé dé, náki íbar golti ódde? Yían hoói di nofarír. Eçé kessú kessú báiyaindór hotá mozin golti, añárár freedom fighteror golti dito saá, hondilla dito saá de, aññí yíano saá, buzái di. Ítara hátiyar dóijje, ítara mone hoilé naháibou deri, ítara noóile mori zaibou deri, ítara éçe zaiyóre foran kán óder. Foran diyóre ítarare basai kán nolor. Ítara zetozon asé etozon mori dóggoi na. Hotá nobuzó? Endilla goríyore hoódde yíanolla, ítara yían nogorédde yíanolla bóli gollot, ítarar yían nolager. Ar yar baade zaiyóre zibá niki añárár freedom fighter fodán zibá asé, íbaye añáráre yíantu 20 taríkor mazé hotá hoói diyé falla. Tuáñra decór baáre bútore zedún niki asó, édun beggún Arkanor zobinor mazé gólou bái, zodi dec basaité mone hoilé, ar koumoré basaité mone hoilé, Rohingya koumoré basaité mone hoilé, onorá meérbani gorí ARSA mazé join ó bái, onoráre háli áte raká nozaibou, onoráre sóro saman diya zaibou, íin loiyóre onorá dec, onorá pablik beggúnoré basaibálla. Endilla hoiyé falla. Ekkán gorí endilla hoiyé de fúnilam. Toi éçe bútottu añára e 20 tarík foijjonto, aziya 5 tarík. Tóile 20 tarík, 5 tarík milaito sailé 15 din óigiyoi. E 15 dinor bútor añára hobái giyí, hobái goillí. Añára hodún bái ende talokat goríyoré ítarar koubot saiyí. Hozone saiyí, endilla goríyoré bái ende hoi aiccé zai. Har mata háte ma howa manúic giyé. Kiyólla howa foredde yián? Yián kiyólla howa foredde hoilé, hóde ítara kiyólla uiththé, ítara ín gorí basai no faillé, ítarare neeli zaito hoó. Eén hoódde hodún manúic asé diya. Tóile ítarare yián hoitó mone hoór, ói, ítara neeli zaibou goi. Onora ítara no neelte, onora uggúa endilla basai fare de. Endilla uggúa faáthi uggúa eçe golai do, yar baade ítara neeli zaiboi, afosor maze ítara neeli zaiboi, ítara ham gorí no faribó de tolla. Ar noóile, onora zodi ar uggúa faáthi zodi endilla basai fare de, endilla zodi golai di no faille, bekar fozul hotá social media ma, WhatsApp ma hoiyóre, onora manúicor dilore confuse no goijjó. Onora beggún éçe cámil ói zogói, tóiyore basai fariyum. Beggún ekmot ói zogói, tóiyore basai fariyum, ar noóile basai no faijjum. Ekkán mesal di, uggúa zool asé de uggúa faárore duk mehénnot gorí ebbar zool haittí, arekbar zool ín zehón fúaiyé fura diyí, fura diyí de fañs banaiyé de. Tóile fañs banaiyé de éçe abar am gas, kathól gas, kela gas, lesu gas, ze dhoilla gas asé gula gala. Iín beggún loi zaiyóre lain dóri, lain dóri cúndor gorí éçe lagaiyé. Lagaiyé de éçe bari zaibat. Éçe maze maze, maze maze beggún mori giyé goi. Maze maze uggúa duwa, uggúa duwa endilla asé. Tóile zodi beggún zodi mori zaito goi, íba bagan hoó no zaito, ar bagan boli hoiyóre lokob no aito, barida boli hoiyóre lokob no aito. Óine? Éçe uggúa duwa asé de, yíanolla bóli íba barida hoó zar, bagan hoó zar. Folanaró hathól barida, folanaró lesu barida, folanaró kela barida. Eén hoótto? Náki nohoór? Beggún mori giyói ya. Úde 800-1000 gas asé de fura faár miliyóre. Toóu bari za, eén hoór. Yá yó mesal, onorá foóila cúrut, foóila cúrut ma koume, e koume zulúm goijjó. Fathi zibá niki uiththíl, hondilla cúndoijja lagitó. Zedún fouji ókkol, e ARSA r freedom fighter or mazé, hodún fouji ókkol hondilla cúndor laiggé, fothí ín uiththé dé. Tóile e bari zaibare ekku mottot nizor koume oddók foijjonto hótom gorí felaiyó. Yar baade zehón kiliyar gorí hótom gorí nofarór, tuáñra Bangladecóre lagai diyó. Bangladece kessú hótom gorí felailó. Bangladecór hókumote kessú hótom gorí felailó. Zehón tará zehón hótom gorí nofarér, gas tái giyói, Bormare lagai di sailó, Bormaye nofaré. Bormaye nofariyóre, Bormaye Mogore lagai di sai. Moge zehón hótom gorí nofarér, Moge rag beggún, ó uitará, houggúa táiye dé gas, íinoré, íinolla bóli te barida tái giyói, nam to barida tái giyói, e barida Hótom gorí no faredde tolla koumoré Rakín uraiyóre guli gorí fare, mari féli fare, horol loiyóre zorai di fare, endilla gorí zorai di féler, mari féler. Zibá niki Mog bagi Trailer Aiccámpa asé. Hotá no buzó? Tóile íba iyé de añáráre eéngorí zulúm gorér. Toódda Mogor fise fise eéngorí duñródde. Sófarangottú uggúa báiyor rifót aziyattú 15 din age óite uiththé. Ehón na aziyar bidiyó ma nam no hoiyúm. Eçé duwá bái asé, bái dunuwattú aññí taakid goijjúm. Yar baade nam geram loiyóre, fura dhithél loiyóre, bái ibár endilla gorí ekkán aró hoó zaibou. Tóile Sófarangor añárár Busidongor, Sófarangor hás gorí, ziín niki maa bóinain baf báiyain ókkol gór sára, besára gorí félaiyé, iín beggún íte ezzone goijjé diya. Eçé Malaysia ma bái duwá asé, Australia ma uggúa asé, ítara thiañ foicá di di, Mogoré thiañ didde, Mogoré thiañ di diyóre, u báiyoré Mogor tabbe banai, koumoré zulúm gorábar. Hotá buzí faijjó né? Éntu úñciyar óiyoré aizó goi, yián fúniyoré úñciyar ói aizó goi, noóile onorár uore thaim aiyér, ki óibo de yían? Hondila óibo noóibo, yían onorálla ankorib thaim ma aizar goi. Mani rifut no dóri de, no dhaijjo, rifut dóijji, mogor onorár biodata loiyóre, fura detail loiyóre asé, onorálla ham goríro ar soleró. Hotá buzí faijjó né? Onorá meérbani gorí, abohéla gorí, añáráre ki gorí faribó? Añárár fisé Mok asé, eén hoiyóre goddarai gorí no tákiyo aijjó foijjonto. Ar social mediar mazé mon góra hotá hoódde iín no hoiyó. Ítara basai no faribó, ítara neeli zoogói. Eén hoódde iín no hoiyó. Zeén niki gas uggúa tákileyó, íbaré bariza hoó za. Íba barizar nam no buzé. Yíayo zetodin niki ARSAr uggúa sóñçottu sóñço fouji tákibo, ARSA basi tákibo. ARSAr nam no buzíbo. Hotá buzí faijjó né? Toi yián mone rakí diyó, betailla fetailla hotá hoi nizor koumoré confusion no felaiyó, faille beggúne ekmot óiyoré zeén niki dhaikké, eén tuáñra zaisó, zaiyóre tuáñráre zindila niki muké hoiyé, endila zodi ham no óile, yar baade dahá zaibou. Yar baade koume faisala goríbou. Ar kiyóttu faisala gora no foribó, yar baade koume zaiyóre faisala gorí faribó. Onorá eçe zai no sai, ítarare lagai di táki, ítara basaibó hoódde yián duror hotá. Hotá buzí faijjó niya? Ítara háliga basai faribó, eén hoódde yián duror hotá. Añáráttu uddúa zaiyóre, endila ape gora foribó, modot gora foribó. E Mogoré hótom goitté. Acá gorí de báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol gorí rakí.